Bueno, chicos y chicas, bienvenidos. Esta vez estamos jugando la nueva modalidad nueva que ha salido, pero esta vez no voy a jugarlo. ¿Por qué? Porque a veces me gusta jugar de Super Games, o sea, Hunger Games. De paso les quiero decir, voy a subir de 3 a 4 videos diarios, que van a durar como 10 minutos o algo así, o más. Lo mejor que y miren, aquí hay un join. Este mapa me encanta, en serio. Queda un minuto para jugar. Bueno, chicos, este es un buen mapa para jugar hoy. Hacer trampa no está permitido en los servidores de LiveWood, por favor. Desactive los mods antes de jugar. Yo no tengo mods. Deadboard es el pequeño Flash en persona. Thank Opposite. Leonsdad. Muy buena. Aquí está todo lleno de cosas. Espera un momento que voy a arreglar algo. No voy a pasar a nada. Voy a pasar a la nada. Es que yo no quiero esta noche. No. ¡Vamos! ¡Wow! Ni 15 segundos de invencibilidad. ¿Qué problema? Subiendo. ¡No! Me voy a quedar aquí porque hay muchos. Muchos, en verdad, muchos. Que me quieren matar. Cat and die. Oh, es la que estaba aquí. Oh. No viene para acá. No viene para acá. Pero me va a ver mi nombre y me va a matar. Estoy muy seguro de eso. No tengo nada, en serio. Soy solo Super Goku. ¡Dios! ¡Dios! No me digas que viene para acá. ¡Dios! Se quedó atascado y se... ¡Ay, qué feo! No, ¿por qué? ¿Por qué? ¿Por qué? Le voy a bajar un poco el volumen. Volumen de sonido ahí está bien. Ay, Dios, voy a esperar que se reviente. A ver si así van a hacer todo. Oh, Dios. Eso es. Qué mala gente, lo está matando. No se le puede pegar. Bueno, sí se le puede. ¡Míralo! ¡Ira! ¡Wow! ¡What, chaval! ¿Qué se está armando ahí? ¡Ahí viene uno, hacha! ¡Aquí el espectador, chucho! Ahí va uno con hacha, llega el otro con espada. Parece que no es un team. Parece que Sandros peligra, yo también. Parece que están dando entre todos. ¡Llega uno! ¡Wow! Esto es brutal, señoras y señores. ¡Oh! Mejor me escondo porque si me ve me va a matar. Fabián. Se me ve. Mira lo de cosas que hay. No, es cierto. Help. Help. ¿Me va a matar? Me va a matar.
¡Rayos! ¡Rayos! ¡Damn! Oh. ¡Ay, voy a Skywars! Un rato. Un rato. Nada más un rato pequeño, chicos. No se emocionen tanto. ¿Qué? Bueno, quiero intentar un bull battle. Intentarlo. No se puede. Está súper lleno por los bits. No, yo quiero entrar a Cookie Build y no se puede. La batería, en serio. Batería. La batería. Bueno, ya les que parece que hacemos una partida, una y ya. Y o mejor no, ¿saben qué? Aquí despedimos el video. Bueno, como siempre, denle like, suscríbanse. Y nos vemos pronto. Chau, chau.